Сывлӑх сунатӑп, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Алексей Иванов. Паянхи кӑларӑмра. Тӳрӗ ыйту, тӳрӗ хурав. Тӗп хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ халӑха хумхантаракан ыйтусемпе йышӑнчӗ. Вальс ытамӗнче республикӑри чи пултаруллӑ кадетсем ҫулленхи бала пухӑнчӗҫ. Иван Яковлевича пуҫа тайса Енӗш Нӑрвашсем историпе асӑну музейне ҫӗнетме ӗмӗтленеҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсем республикӑра мӗнле пурнӑҫланнине Чӑваш Ен Правительствин ертӳҫи Иван Моторин ирттернӗ ларура тишкерчӗҫ. Калаҫу тӗпрен илсен бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвне ӳстересси пирки пычӗ. Республикӑра вӗрентекенсен вӑтам ӗҫ укҫи 21 пин те 600 тенкӗпе танлашать. Тухтӑрсем 35 пин тенкӗ, культура тытӑмӗнче ӗҫлекенсем 18 пине яхӑн илеҫҫӗ. Ҫитес ҫул бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ ӳсмелле. Учительсен вӑтам ӗҫ укҫи 24 пин тенкӗ, тухтӑрсен 48 пин тенкӗ, культура енӗпе ӗҫлекенсен 24 пин тенкӗ пулмалла. Ҫакна та аса илтерер, бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен вӑтам ӗҫ укҫи регионти экономикӑри вӑтам ӗҫ укҫинчен сахал пулмалла мар. Кӑҫал Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи хушӑвӗсене пурнӑҫлама Чӑваш Ене 8 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫитес ҫул вӑл 9 миллиард тенкӗпе танлашӗ. Паян раштав уйӑхӗн 12-мӗшӗнче ҫӗршывӗпех халӑха йышӑнмалли кун. Ҫавна май Шупашкар хула администрацийӗнче тӑрӑшакансем ҫынсене канӑҫсӑрлантаракан ыйтусене кашнинпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса уҫӑмлатма тӑрӑшрӗҫ. Ҫулленех Конституци кунӗнче влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем халӑхпа тӗл пулаҫҫӗ. Тӗп хула администрацийӗнче ҫынсене йышӑнмалли пӳлӗмсенче кӑна мар, тухса ҫӳременнисене видеоҫыхӑну урлӑ е телефонпа та итлеме хатӗр. Ҫынсене паян кӑнтӑрла 12 сехетрен пуҫласа каҫхи 8 сехетчен йышӑнаҫҫӗ. Тӗп хула администрацийӗн ертӳҫи Алексей Ладыков 3 сехетре 16 ҫынна йышӑнчӗ. Вӗсенчен чылайӑшне ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ пӑшӑрхантарать иккен. Унпа пӗрлех Шупашкар хула администрацийӗн ертӳҫин ҫумӗсем тата тӗп хулари район ертӳҫисем те ҫынсене иккӗлентерекен ыйтусене уҫӑмлатрӗҫ. Халӑха ҫурт-йӗр ҫӗклесси, тавралӑха хӑтлӑлатасси, автомашина лартса хӑвармалли вырӑнсем ҫукки, управляющи компанисен ӗҫӗ-хӗлӗ, авариллӗ ҫуртсенчи ҫынсене хӑтлӑ вырӑна куҫарасси пӑшӑрхантарать. Пӗр ыйтӑвӗсене вырӑнтах татса пама май пулчӗ, теприсене куҫран вӗҫертмелле мар терӗҫ, виҫҫӗмӗшӗсене тӗплӗн тӗрӗслесе уҫҫи-хуппине тупма шантарчӗҫ. Паян Чӑваш Енре ҫамрӑк профессионалсен ӑмӑртӑвӗн республика тапхӑрӗ пуҫланчӗ. Иккӗмӗш ҫул унта шкул ачисем хутшӑнаҫҫӗ. Тӑватӑ кун вӗсем хӑйсен ӑсталӑхне тӗрлӗ ӗҫре кӑтартӗҫ. Хими тӗрӗслевӗ ирттермелле-и, компьютер сӳтсе пуҫтармалла-и, ӑна усӑ курса фрезер станокӗпе ӗҫлемелле-и. Хальхи шкул ачисем тем тума та ӑста. Шӑпах ҫак тӗрӗслевсенче вӗсен мала тухассишӗн тӑрӑшмалла пулӗ. Ӑмӑртура пӗтӗмпе ултӑ компетенци, 80 ытла ача хутшӑнать. Вӗсем шкул тапхӑрӗсенче мала тухнӑ. Конкурс иртнӗ вӑхӑтра ачасем валли вун-вун ӑсталӑх класӗсемпе тӗлпулусем йӗркелӗҫ, тӗрлӗ предприятисен ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллаштарӗҫ. Раҫҫей Президенчӗн сӗнӗвӗпе тӗнче шайӗнче иртекен Junior Skills ӑмӑртӑва хушма пӗлӳ паракан ҫӗнӗ меслетсен стратеги пуҫарӑвӗ тесе йышӑннӑ. Шупашкарта республикӑри чи пултаруллӑ кадетсем ҫулленхи бала пухӑнчӗҫ. Ҫар мухтавӗн кунне халалланӑ уява тӗп хулари ача-пӑча пултарулӑх керменӗнче 200 ытла яш-кӗрӗм килчӗ. Шурӑ акӑшсем пек шуса пыракан пикесем, мӑнаҫлӑ та ҫирӗп кӑмӑллӑ каччӑсем. Ҫак ташӑ хусканӑвӗсене вӗсем пуҫламӑш класрах туптама пуҫлаҫҫӗ. Хальхинче бал ташшисен конкурсне патшалӑха императорсем ертсе пынӑ вӑхӑта халалланӑ. Хӗрсен ҫи-пуҫӗ те ҫак саманаран юлмасть. Етӗрнери виҫҫӗмӗш шкул кадечӗсем бал ташшисен конкурсӗнче кашни ҫул ӑсталӑх шайне ӳстереҫҫӗ. Бал ташшисене ташлама эпир авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хатӗрленнӗ. Вальс вӗренме уроксем хыҫҫӑн юлнӑ. Паллах, ташлама ҫӑмӑл мар. Кадет пулас текенсен йышӗ ҫулсерен ӳссе пырать. Хальхи вӑхӑтра республикипе 114 класс ӗҫлет. Унта 4000 ача вӗренет. Эппин, ҫӗршыв пуласлӑхӗшӗн пӑшӑрханмалли сӑлтав ҫук. Ку ҫамрӑксем тивӗҫлӗ ҫынсем пуласса шанас килет, палӑртрӗҫ уява килнӗ хӑнасем. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина. Ҫӗнӗ ҫулччен икӗ эрне юлчӗ. Тӗп хула уява хатӗрленме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Шупашкарти Лакрей вӑрманӗ те кашни ҫулхи пекех ятарлӑ программа хатӗрлет. Кӑҫал ачасене мӗнпе савӑнтарма палӑртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кайса курчӗ. Лакрей вӑрманӗнче пӗлтӗрхи пекех пӑр шӑнтса тунӑ вырӑн паркӑн анат пайӗнче пулать. Тӑвайккипе ярӑнмалли йывӑҫран тунӑ сӑртлӑх та вырнаҫтарнӑ кунта. Тен, ҫавӑнпа та ача сасси инҫетренех ян каять. Вӗсене паркра яланах хапӑл. Ҫӗнӗ ҫул умӗнхи программа раштавӑн 17-мӗшӗнче ҫеҫ пуҫланать пулин те ачасем кунта выляма е ярӑнма килеҫҫӗ. Уяв умӗн шӑпӑрлансене Сивӗ патшалӑх ятлӑ тӗнчере кӗтеҫҫӗ. Ачасем кашни кун тӗрлӗ вӑйӑсенче ҫӗнтерсе пуҫватмӑшсен тупсӑмне тупса Хӗл Мучи ют чӗлхесенче мӗнле пулнине пӗлӗҫ, тӗрлӗ халӑх йӑли-йӗркисене палӑртӗҫ. Шӑпӑрлансене пулӑшакансем ачасем те, аслисем те кӑмӑллакан мультфильм сӑнарӗсем пулӗҫ. Комик парка курсан, конечно, Урмарта шаймик тӑвас килет хамӑрӑн та. Но комик паркпа эп паян савӑнтӑм, савӑнтӑм. Нумай лайӑхрах, ӗнтӗ ӑна сӑмах ҫук лайӑхрах. Ҫакӑн пек активный ҫынсем пулсах тӑччӑр тетпӗр ӗнтӗ эпир. И ҫакӑн пек хитрелетсе, ҫакӑн пек ачасене хавхалантарас ӗмӗтпе, здравствуйте, питӗ ҫакӑн пек хама калас килет. Питӗ чун савнать ачасемшӗн. Кунӗпе шурӑ, каҫпа тӗрлӗ тӗслӗ. Атӑл хӗрринчи урамра шурӑ чӑрӑш лартнӑ. Унӑн асамлӑхне кашниех урамра тӗттӗмленсен курма пултарать. Кунтах йывӑҫсене пысӑк ҫӑлтӑрсемпе илемлетме пуҫланӑ. Часах ҫыран хӗрринче йӗлтӗрпе ярӑнмалли ҫул тӑвӗҫ, юр тӑрӑх чупакан техникӑпа ҫӳремелли вырӑн хатӗрлӗҫ. Хӗрлӗ тӳремре республикӑри чи пысӑк пӑр вырӑнӗ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Галина Титарчук, Сергей Адушкин. Чӑвашсене ҫутта кӑлараканӗ Иван Яковлев ҫут тӗнчене килнӗренпе 170 ҫул пулать. Тӑван халӑха чӑн малтанах ҫырулӑх парнеленӗ Иван Яковлев чӑваш ачисем валли шкулсем уҫнипе те паллӑ. Чи пысӑкки Чӗмпӗр хулинче вырнаҫнӑ. Ҫут ӗҫ тӑвакансене хатӗрлекен шкулсем Чӑваш Енре те пулнине паянччен сыхланса юлнисем ҫирӗплетеҫҫӗ. Аваллӑх авӑрне ҫӑмӑллӑнах кӗртсе ӳкерме пултараканнинче Мальвина Петрова корреспондент пулса курчӗ. Енӗш Нӑрвашри эрешлесе чӗнтерленӗ йывӑҫ ҫурта асӑрхамасӑр иртме йывӑр. Ҫӑра тӗтре шӑналӑкне витерсе пӑхакан пысӑк чӳречесем килен-каяна кӑчӑк туртса илӗртеҫҫӗ тейӗн. 1896 ҫултах никӗсне хывнӑ ҫурт ял халӑхӗн пуҫарулӑхӗпе сыхланса юлнӑ. Ӑна вӗсем куҫ шӑрши пек упраҫҫӗ. Ялти ватӑсем каланӑ тӑрӑх, ватӑ учительсем аса илнӗ тӑрӑх, Иван Яковлевич 12 хутчен килсе кайнӑ Нӑрваш ялне. Мӗн-ха ӑна интереслентернӗ? Ӑна чи малтанах кирлӗ пулнӑ ҫӗр, шкул ҫуртсем тума. Вӑл Чӗмпӗрти шкула вӗренме ачасене суйласа илнӗ. Ҫав вӑхӑтрах учительсен ӗҫне те тӗрӗслесе ҫӳренӗ, хӑй уроксенче пулнӑ. Чӑнах та пулнӑ. Чӑваш ачисене вӗрентекен шкула Иван Яковлев хӑй парнелӗх панӑ авалхи юман сӗтел те ҫакна астӑвать. Учительсем ун умӗнче уроксене хатӗрленнӗ тет. Ҫак юман стиль пӑхатӑн та унӑн орнаменчӗсем, урисем, касса тунисем. Эп хӑй вӑхӑтӗнче Чӗмпӗрте Ульяновский пунктне сӑнаса пӑхнӑччӗ. Чисти ҫакӑн пек сӗтел, анчах та ҫиелте унта урӑхларах йывӑҫчӗ. Ҫак сӗтелпе пӗрле Иван Яковлевич Яковлев парнеленӗ Нӑрваш шкулне ҫак доскана. Эп мӗн аслассах ҫак доска, эп кунта пӗчӗкренпех ӳснӗ, пӗлетӗп питӗ лайӑх. Ҫак этажерка тата ҫак шкаф. 19-20 ӗмӗрсен сывлӑшне упракан музейре чӑвашсен музыкин никӗслевҫине Степан Максимова халалланӑ кӗтес те пур. Енӗш Нӑрваш ачи вӗренӳре те, кӗвӗ-ҫемӗ ӑсталӑхӗнче те ачаранах палӑрнӑ. Сисет. Степан Максимов питӗ пултаруллӑ, ӑслӑ, тӑнлӑ пуҫлӑ тата юрлама, купӑс калама туртӑннине сисет. Ҫавӑнпа та вӑл ӑна вара калать. Сӗртме купӑс. Ага. Эпир сире тет, сана тет пулин ун чухне чӗнепӗр Чӗмпӗр шкулне вӗренме учитель пулма тет. Вот ҫак икӗ класлӑ шкула пӗтерен тет. Кунта ултӑ ҫул вӗренме пулнӑ ҫак шкулта. Вара пирӗн пата Чӗмпӗре пыр тесе учитель вӗренме. Ҫакӑн пек ялтан яла тухса ҫӳренӗ май айваннӑн ялкӑшакан хӗлхемсене пуҫтара-пуҫтара Чӗмпӗрте пӗлӳ вучахне ҫунтарса тӑрать те Иван Яковлев. 50 ҫул ытла тытса пынӑ лавӗ ҫинче халӑх культурине амалантарса яракансем. Федор Павлов композитор, Чӑваш театрӗн никӗслевҫи Иаким Максимов-Кошкинский, Трубина Мархви ҫыравҫӑ тата Моисей Спиридонов, Никита Сверчков ӳнерҫӗсем, Алексей Майраслов тата Василий Кузьмин скульпторсем, ҫавӑн пекех Совет Союзӗн халӑх артисчӗ Вера Кузьминична Кузьмина тата нумай-нумай пултаруллӑ ҫын тухнӑ Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш ялӗнчен. Мӗншӗн тетӗр-и? Мӗншӗн тесессӗн ҫак шкулта Иван Яковлевич Яковлев уҫнӑ шкулта вӗреннӗ вӗсем. Ӗмӗре яхӑн ҫакӑн пек ӑстасене туптанӑ шкулта ялӑн историпе асӑну музейне йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та вӑл паянхи кунччен сыхланса юлнӑ та ӗнтӗ. Анчах та вӑхӑт кӑшланине ӑна паян чӑтма йывӑр иккен. Йӗри-тавра та кунта сӑрламалла. Отмозкӑсем тӑвас пулать, кунта штукатурка та кирлӗ, кантӑк рамӗсем те ҫӗрнӗ, тимрине те тепӗр хут ылмаштарсан лайӑхчӗ, мӗншӗн тесен вырӑн-вырӑнпа юхакан вырӑнсем пур, трубисене водосток тетпӗр ӗнтӗ. Ҫакӑн пек пысӑк ӗҫсем туса ирттермелле. Там пур ҫав тери явӑхланса кайнӑ, чӑлӑшса кайнӑ, хӳмисем те ҫӗрсе юписем пӗтнӗ. Вырӑнти ҫынсем шутланӑ тӑрӑх, ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 7 миллион тенке яхӑн укҫа кирлӗ-мӗн. Ҫавӑн чухлӗ чаплӑ чӑваша аслӑ ҫул ҫине кӑларнӑ ҫурт малашне те чысра пуласса шанаҫҫӗ кунта. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Чипер юлӑр.